Tunin thilha thusim khat jong ana sei kit u hitin. Isei ding u chu ahile, kaginau hospital morgue sung ana hi e, kiti hiche thusim hi Minthang Singsit in asut ahi. Ana pan tau hite. London kum lai in monument, in lui, thil lui ho research kholgilna nei dingin kaloi mi li toh angaicha ding thil le lo, neh le chah ho kakipoh uvin, kana kalsong doh uvin ahi. City a kona kilometer 800 val kajon un, amun hi nilhah lang 4:30 PM hon kaga lhung uvin. Agam hi mihem chen louna mun, city a pat kigamla tah ahi jeh chun athip chet jengin, lhunna dingin in kahol hol u le in lui thupi tah a kisa khat kaga mudoh uvin, in chu alen lheh jengin, dating report kimu dungjui a chun hiche in chu kum 200 nailam a teh ana hitan ahi. Insung chu koima galut khah louna ahi jeh chun athip chet in agim nei lheh jengin, kichat chat mo um jengin, in hi den thum ahin, room jong tampi aumin, asung a chun maimom, kot le window ho chunga chun akai dimset jengin, insung vang chu lut ngam ngam toh louvin agim nei lheh jengin ahi. Insung kalut chu light kijung talou ahi jeh chun athip chet in, hichun room khat kaga lut un, hilai mun hi kicholnan mang tau hite kati un, room chu kasutheng un, ahile jucha tam lheh jengin, theida um jeh a chun poison mangchan kaban tha gam uve. Kho hung thim phat na chun bu ho kakineh doh un, bu kaneh jou uvin, chomkhat study kabol u le kaloipau khat chun washroom hol dinga agache in, achedoh chomkhat jouvin ahung pengin, chomkhat kangah u le ahung mong mong lou phat na chun, iloipau hin i umnau room ahol mo hitante, kipatdoh un, jan asot kah in gaholdoh ute katin, kagahol u le kamu jou mong mong tapouvin, kalung u adong gam tan, kakou toh ahol katho kit u le mun khat in thisan ana va kamu un, iloipau kisukha hinte kati un. Thisan chu anung kajui jui u le room khat sunga kaga jui lut un. Kaga jui lut un. Room sung a chun kaloipa torch light chu aumin, ama la aum kit pon. Room sung mun khat lai chu mi kau gin tabang kajou un. Iloipau hi inte kati un. Kakou u le ahou mong mong kit pon. Kangchan, koi ham gave ute kati, kal ni le thum kason un. Phulou helou in ahung chopdoh chu kakingval uvin, achop toh pen katho un, kajam u le einuisat un. Kei kahi bouve, kandai u nahi, atin. Kaloipau khat alunghang jeh chun ahouse in, nakitoh kha ham? Thisan tol a avat kamu uve, tia kadoh u le, ima kati poi, atin. Ale koi thisan ba hi ong, ta kadoh u le, najouse hih uvo, atin, hung in gave ute kati un. Kache u le kidang tah in thisan chu ana um kit tapon. Kalung u adong in, kakiu jong ahung cha thim in tan. Kalupnau room lang jon in kahung phei uvin, jan asot phat na chun imutna ding kakisem un, kakichol tauvin. Jan khang kimin kahung khang in, gimnei tah in light sot tahpi ana vah talou chu ahung phe lap lap jingin, kidang kasan, kathoudoh in, light gave dingin Electric danger room langa kaga che le kanungin mi ahung tobang kengchot gin kajan. Kaloi ho hung inte katin, kakihei in kavet le koima kamu pon. Kino tah in danger room sunga chu kalut le light avah hoi sel in mirror lentah khat aumin, kaga kivet le kanung lam a chun kalim tobang chet khat ana dingin, eive jang pel in kakingval in kanung vet le room sung khat a alut kamun, kangcha chan kachen kaga vet le mun khat in ana dingin einung ngat in, hiche kavet laitah a chun kalengkou ahung kitham in kavet le kaloipa ahin, kalung ahung mong dom in kaloipan, ipi navet ham eitin, kamu chu kasei le atahsan pon, kin ama koma ida jan noi a hi nahung doh ham tia kadoh le ka imut thei hih a, light ve a kahung hi, nang nache jengin kin hin sem tange atin. Kei jong ka imut aso jeh chun kache phei in kagenau kaga lhun, kaloi ho kavet le abonuvin nomtah in ana imu uvin, injo a kamu light sem dinga kahin dalhah kaloipa jong ana imut kamu a chun kalung adong val in, ale koi ahi tadem katin, kaloipa chu kathou khang in, itia nahung kile hitam kati le, hoilai a kache nasei ham, nomtah a kimu a atin. Hiphat a chun kalung anom thei tapon, ka imut theilou phat a chun phone chomkhat kaga meh le room dang a kon chun wheelchair ahung kisot gin kajan, kavet le wheelchair chu atou, ason jong umlouvin, ol ol in ahung phei in, kakichat phat a chun kaloi ho kasuhkhah a kavetsah u le ana um kit tapon, kajou kasei ahisah un, kidai ji pou te atiuvin, aban imut lhah gam kit tauvin. Kei jong imut ding katia kamit kaga sin le kaumnau room sung a chun kengtu gin kop kop tia avale le gin kaja kit in, kamit olchan kahei in kaga vet le kagenau room sung a chun thilong tamtah kikoi kamu in, coffin sunga kon a chun mithi khat ahung thoudoh in, wheelchair chu keilang jon in kibaidoh den in, ahin tol phei in, hapen a kapen le kaloi ho ahung khang uvin, ipi nati ham, ipi nati ham, tin eidong un, kathilmu ho chu kaseipeh u le, namang seh ahinte, nomin kichol in ati uvin, kin jong thil umdan chu kalung anop lou phat a chun, kamang hipoi, tahmel mong mong a kamu ahi kati le, eitahsan deh pouvin. Chutia kakinel bou tam laitah u chun, ka room sung u chun naosen khat ahung kap in, light ho jong ahung phe lah lah kit tan. Hiphat a chun amahon jong kathilmu ho chu atah kasei ahi ana hedoh pan un, chapang ka chu agim nei lheh in, koima akicha lou kaum tapouvin. Hichun second floor langa pat a pasal khat nathoh hahsa lheh tobanga khun ahung peng kit tan. Kaloi ho chu kavet le akichat u dan chu amaiso amol lha jingin, apao poh ngam um talouvin, thipchet in mi pen gin chu kamu ngaitho jing u le, room sung window ho chu hui mut hong bang a khun akihong un, apoh lah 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 jing uvin, gimnei tah a khun hui ahung nung in, ka room sung u chu mithi gim anam se jingin, anam chu nah jou hoi hilou phat a chun pon kakikhu khum u le, kalemvah jouse u jong ahung mit gam tan. Kichat toh light jouse aban mit phat a chun keiho din lungjin um lheh tan ahi. Ka umnau room sung a chun mihem tamtah kihoulim, avah le le bang khun ogin kahin ja kit un, achat ngamsa pen um talouvin, husa ho chu kicha tah in kamu ngaitho jing u le, kidang tah a chun kalem thi ho chu ahung vah phut kit tan. Hichun kaloipau washroom hall a ana chepa chu mihem mel pu talou, thilha mel ana put kamu phat u chun apeng lou, kicha talou, umlouvin room a pat chun kahung jamdoh uvin. kholanga lhaidoh ding tin kot kahol uleh kot jouse ana kikhah gam tan. Hiti chun kachena lang jouse uva kot akiban kha gam phat na chun terrace room hol dinga kati un, kache uleh room sung khat a chun bathroom shower ahung gin kajah un, kicha tah a chun kot chu oltah in kahong un kave un ahile kaloipau thisa a ana um chu kamu tauvin, kakah kah uleh thilong koma chun thilha numei amuh kikhui khat ana touvin, room sunga pat kahung jamdoh uleh vangset umtah in kaloipau khat hung jamdoh man talouvin kot ahung kikhah in hapen in ahung pengin athip chet tan. Thi ahi tante kati un second floor langa chun kajamtou uleh kamasang u chun room khat a konin wheelchair ahung kitoldoh chu kamu un, kapen jing uleh room a pat chun, room a pat chun nurse khat ahung doh in, ipi nakhalah u ham? Tuhin doctor pa aong e, kivetsah ding nahi uleh hung lut un atin, room a chun alelut kit in, kaloi tenin galut a vet ding agahon in, kei vang mihem ahilou ding chu kahen, vet ding chu kanom poi. Kaloi teni agalut lhon phat na chun kei jong kagalut leh koi doctor malah in chair a chun numei khat sambah hen hon in einung ngat un ana kihot dot dot in, kaloipan, "Hello doctor," aga ti leh ahung kiheidoh chu atahsa chung chu anam lai umlouvin akikhui nangin ahin, kapen jing uleh kajamdoh uleh nurse nu chun einkouvin, naloipau jenna ding lou mi ni gala un lang, mi khat in umpi uvin ahin tin, step ma kalhai suh uleh aman jong eidel uvin, keiho jong jamna ding kahet vah lou phat un room sung khat a kajam lut un, kot phatah a kakikil uva katou uleh room dang lang a konin kaloi athipa ogin tobang chen in eihin kou uvin, neihung huh un, kadam nalai e, hilai mun hin kachangseh in eidalha den hih un atin, kamin cheh u chun eihin kou kou kit un, hiphat chun kaloi khat joh pan, iloipau ahi mong mong nai, hung hun in gave utin gahuhdoh ute atin, kei le kaloi khat pan mihem hilou ding chu kahe hun in gavet ding chu kanom hun pon. Hitia kaloipan asei sei laitah chun kot chu hachom in ahung kichum in, kot neihonpeh un, hung lut inge atin, thilha ahi kahet jeh in kot chu honpeh louva kaum uleh kaumnau room chung langa pat chun bottle khat ahung khen, kaga vetto uleh bang a chun abungbun ahung toisuh in, kot chu hon a jamdoh ding kati uleh kot chu akihong thei mong mong tapon, ama la keiho kom hung nai tultul ta. Achup toh alo katho uleh nahna in ahung kihong in kajamdoh kit un, jamna ding kiselna ding mun kalhah ama phat un, mun khat a kingaise tah a kaum uleh lekha khat ana um in kasim uleh thil ana um dan, doctor ho phatmo jeh a hospital sunga mithi lha ho ahung lanval phat na, koima aum ngam talouva, mi athi thi phat na chu hospital jong upgrade jou talouva, athi dan akisun in, chule hiche hospital sunga galut ji ho jong koima asohcha doh umlouva, thilhan atha den paipai jiu kasimdoh u chun, ahinga kapot lou diu kahet phat u chun, kalaina behseh un, kakah kah uleh kaloi athi teni lha kakom uva ahung kilang hun in, kakicha un, thip pehcha kaum un ahileh, idia lungneo jia kingaise nahi u ham? Umsot louvin kipatdoh uvin, igenau chu mok sung ahin, thao chom un lang, Hal leu chun thilha lang taponte, ahin hiche mun nahal kon uleh gimneina, kichatna tampi nato diu ahi, atin amang lhon tai. Keiho jong kakipatdoh pai un, amateni sei bang a chun hal lhah ding kati un, amun kaphah u chun mi kah ugin akithong jingin agimnei lheh jing tan ahi. Ahivang a chun khongai talouvin kaloi teni thao hol a gache lhonin, kei kachangin mok sung a chun kaum den in, kaloi teni potdoh chomkhat jouvin lighter bag sung hoa kahol lele le kanunga mi khat ahung din, ali kamun, kanung vet le koima um kit pon, kagahol pai kit ngal le lighter chu bag sung khat a kamun, galah ding katin kasol le kakhut hung kituh in kavet le kakoma thilha ana din chu kamu tan. Kanung chonin jamna ding kavet le room sung a chun mi thilong tampi kamun, thilong ho chu ahung chat soso un, ahung thoudoh kigu un, kaki achaval in kapen le kaloipa kicha tah in mitlhi long pumin thao chu ahin khai phei in, iloi khat pa le em tia kadoh le kap pumpum in eikoi in, akichat val jeh a chun aseidoh vah thei pon, kadoh kit le athi tai e, thao lah a kache lhon a chun room khat a thao amun, agalut chu kamu pon, kei kache paipai in, aman thao alah pet na chun thilha ten kei lima akimusah un, mun khat a ana puidoh un, aman jong ahou hou le adonbut louva ache paipai phat na chun thilha ahi ahetdoh in, room khat a akisel in, ken jong ama kanunga ahung kamu lou phat na chun ahol a kagalut le kei eimu chun injoh a kamelpu thilha pa eihisah in, akisel lele in, eikimusah pon, kakou kou vangin eidonbut pon. Lupna noi a agakisel got le thilhanu ana umin, akailut chu ahung pengin, kagache a kavet le ana thi tan. Akenga katuh in kakai le alu anom talou phat na chun kakicha val a kahung jam ahitai, atin kaloipa thi dan thu eiseipeh in, kaum sot lhon le keini jong kathi tha ding lhon phat na chun mok sung jouse chu thao kachap le thao kachap kah chun kaloipa ana um kit tapon. Kakou kou le eihin houvin kagavet le thisan apum a, thisan apum kholanga kai in, ama vang ana hing nalai in, kan kaidoh in, kakoma katousah in, thao chu hal ding katin, lighter chu kaga got le thihtum ahung lengin, kakhut eijeppeh le kalighter choi chu aleng mangin, table noi a chun achun, kakun in kaga lah kigot le kamaichang laitah in asam ahung kikhai lhah in, hichun kakenga eiman in, tol a chun changphal jep in eijep in, eilha a chun katha aum tapon, chat jong kachat jou tapoi. Kaloipa kom lang langa ache phei kit in, kei eibolna bang banga kaloipa abol le athi pai ding jeh chun kalel lheh vang a chun kakeu in kakithol in, lighter chu thinang chen in kalan, thao chu kahal jing le meikong lom lah a chun achom lut in, kei jong kalel lheh vang a chun kathodoh lou le mei in eikah lih lhon ding jeh a chun kathoudoh in, kaloipa chu pam langa kapuidoh in, kavet lhon le insung jouse mei akah phat na chun mi kah, mi pen ogin akithong jingin, chom akah louvin mi kah mi pen ogin chu ahung thip tan. Mei chu aha kah val jeh in kaloi ho cheng thilong jong ladoh thei talouvin, asohcha keini jong damlouvin hospital del lut pai dingin ajan mama chun lhasetah le kap pumpum in inlang chu lungthim nommo tah in kahung kinungle lhon tai. Thusim akichai tai. Hiche thusim hi amasa a jong chun kana upload in, Ahivangin thusim hi themkhat akicheh jeh.